Begini kak, cara aku setting untuk ketegangan benang ada di 5,6 dan jarak jahitan di 0 kan. Terus bisa pilih jahitan lurus atau yang zigzag. Ini pilih yang zigzag dulu. Pastikan sepatunya udah ganti pakai sepatu bordir ya. Terus dipasang darning plate-nya. Udah deh, kainnya taruh di bawahnya, tinggal jahit sesuai pola yang kakak inginkan, sesuai kreativitas kakak pokoknya. Nah, coba pakai yang lurus, ini tuh bisa diarahin ke kanan, ke kiri, ke depan, ke belakang kayak gitu.